बचाना है। हम हैं अराकान रोहिंग्या साल्वेशन आर्मी, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Bismillahir Rahmanir Rahim. Koladai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báiyain. Cúkuriya, tuáñr Molana sáb tará, mastor sáb tará, hotábattá hoiyé. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair do mor báiyain. Hás gorí fura Rohingya koumore ekkán message ditam mone hoó de ki zano né mor báiyain? Mui hono beci buzom, beci zanom, en no. Ikká no buijjó. Mui zeddur dehómor, zeddur buzómor, lewajji lillah, Allar waste lillah, lillah. Koumor musibotor októr maze, koumore mui sóiyi buli buzi, mui nize sóiyi buli buzi, nizor koumore sóiyi gán deháite samot de mor báiyain. Mor buza golot óit fare, lekin mui dehómor de Allah buli sóiyi. Etolla mui koumore message diyómor de sóiyi buziyóre. Yián ki zano né? Ó fura Rohingya koum ókkol. Rohingyar activist ókkole hók loi dibo, foila cúrur maze ikká onora héyal gorí no táikko. Activist ókkolor uore félai di Rohingyar hók loi dibo, en hoiyóre activist ókkolor uore borosa gorí no táikko. Ar duniyai hók loi dibo, duniyair uore borosa gorí no táikko. Mog bagi eda asé Rohingya, Rohingya manibo, añára théng tuli boi táki, en hoiyóre onora borosa gorí engori boi no táikko. Military hókumot asé Mog bagire duraiyóre Rohingyare de asé azadi dibo, Rohingyare de asé hók hári loi diyan dibo, yián uore borosa gorí théng tuli boi no táikko. Ine honikka Rohingyar hók loi no dibo. Há, dibo. Ítarar zorurot zeddur fore, ítarar faida raki, muntu raki, héçe zodi Rohingyar dikkana faida aiyé de endilla óile, gorí diya fore de endilla óile, endilla goríbo de. Ín bekkún zar zar boitta te te faida tuiya. Ítarar faida sára ek kodom uddá no mare. Añí hoiyí de zedún nam dóijji. Ín bekkún endilla. Rohingya activist loi duniyai foijjonto. Ín zar zar faida te te tuwa de. Ó bazi ókkol, ó Rohingya mamine ókkol. Age no buzíle ehón buzó. Hók hoiyé de hone zano né? Rohingya hók faibar torika yián ki zano né? Foila cúrur maze Allaye mouka añára Rohingya koumore diyé de ibá, ibá sonari mouka. Ibá ahéri woktór maze añáralla, Rohingyalla, ibá sonari wokt. Ibá golden time. Yián, wokto yián, e niyamot yián Rohingya koumore Allaye diyé de. Añára Rohingya koumottú yiánore kodor gora foribo. Allar diya niyamotore añárattú kodor goríyore ettú faida tula foribo. Barbar no aibo mouka, zindigir maze ebbar aiyé de. Añár funa mozin, zana mozin, buijjó né mor báiyain? Beci Rohingya mara háiye, beci Rohingya haça háiye, Rohingya dhon sompotti hárai felaiyé, gór bari hárai felaiyé, fuain zain hárai felaiyé, maa baf hárai felaiyé, zaga zobin hárai felaiyé. Rohingya Bangladecor zominor uore aijja 8 bosór thambu tole, bazi ókkol. Duniyaiye kessú gorí di no fare, Rohingyar activist e kessú gorí di no fare. Tóile ki gora foribó Rohingyattú? Moidanor maze aiyóre Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre juddo jihad gorí nizor hók loi za foribó, ar noóile Rohingya koumottú duniyaittú fúrai za foribó. Ibá Rohingyalla ahéri chance, etolla hoóidde. Allaye diyé de niyamot yiánore añárattú niyamot buli buzi, añára Rohingya koum musolman hísabe Allah, Allar nobi hoiyé de goijjé de torikar aiyóre, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hoi, Allahu Akbar hoi, moidanot lamoi foribó de, ó Rohingya koum ókkol, moidanot lamoi foribó de. Rohingya koumor ham Rohingya zodi nize nize gorí no fare de óile, honikka Rohingya koumore kessú gorí di no zaibo bazi ókkol. Yián onora ehón no zanile yó, zanibálla kucíc goró. Kucíc goró bazi ókkol. Hók loibálla kucíc goró, Allah yián modot goré de. Théng tuli boi táile, uite loi dibo, uite loi dibo, boi táile Allah yián modot no goríbo. Ó Rohingya koum ókkol, yá duniyattú miti za foribó, yá hók loi za foribó, Rohingya Arkanor zominor girós. Rohingya Arkanor zominor girós. Sure gór, girós gór tún elai diyé de bazi ókkol haçi mari yóre. Ende no. Ó Rohingya koum ókkol, gúm no táikko ar. Ibáre activist buzi, ibáre beci buzi, yá buzi. Hé, ibáre hók loi dibo buzi. Hé, kula damaga yá hók loi dibo buli buzi. ICC, ICJ, holana dosana ine Rohingyar hók di honodin no fare. Illa hono fare de, Allah fare de. Buijjó né? Illa Allah bade honikka Rohingyar hók loi di no fare. Ó Rohingya koum ókkol, gulamittú azad óibolla kucíc goró. Gulamittú azad óibolla kucíc goró. Rohingyar aidde nosol nosol gulamittú azad óibolla kucíc goró, bazi ókkol. Añára mori giyé goi, Rohingya koum rasta rasta duniyar dorbodor ói giyé goi. Rohingya koumore ar honikka kessú gorí dibar nai. Illa Rohingya koumottú nize baze Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, Allahu Akbar moidanot lami, Rohingyar hók Rohingyattú lowa foribó, duniyattú miti zaiyum boi, ar noóile miti felaiyum. Niyot ibá goríyore. Buijjó né? Ar Arkanor maze zibáye fight gorer, Rohingyar hókor jomat. Íbar fúañti mili faro, no milile yó, ar dháktu zai, ó Rohingya koum ókkol, zedún tonzim ókkol asó, honikkare gail didde no, hókkor uore aiyó, hókkor uore aiyó, dúkabazi koum loi ar no goijjó, hókkor uore aiyóre moidanot lamo. Moidanot lamiyóre ARSA dile zodi onora ducmon loiyóre mukabela goró de óile, añí ki hoitam? Allar kosom gorí hoitam, añí nize baze onorare support gorí zaiyum. Añí nize baze koumor muntu onorare declare gorí zaiyum. Hé, añára bekkúnore support gorí. Lekin hókkor uore aiyó, jútha mutha dúkabazir uore no. Hókkor uore aiyó, ARSA dile hókkor uore aiyó bazi ókkol. Maro moro, hókkolla bóli maro moro. Añára hókkolla zan diddi. Honikka añára onnai gorí de no. Añára Rohingya koumoré zulum goijjé de yíanor bodola añárar hókolla añára jan diddi, añára mariddi. Ducmon ókkol añára marat táikkum, moijjum, maijjum, moijjum, incállah biiznillah. Tar baade añára hók loi, ekzon táile Rohingya koum, añára hók loi diyum, incállah biiznillah, Allar modot loi hoiddi. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.